Diş sıkma, bruksizm gece ya da gündüz oluşabiliyor. Gece daha çok diş gıcırdatma şeklinde, gündüzse daha çok hastanın farkında olmadan dişlerin birbirine kenetlemesi şeklinde oluyor. Ve bu hem diş, etrafındaki dokular, hem çene kasları, eklem, sırt, boyun ağrılarına, baş ağrılarına, migren ataklarına, kulak çınlamasına, kulak ağrılarına yol açabiliyor. Bu bir kronik bir rahatsızlık. Nasıl diyabet, hipertansiyon tedavisi yıllar alıyorsa, bu problemlerin oluşması da yıllar sonra oluşuyor. İlk fark ettiğinde başvurmuyorlar genelde ve bunu bizim çözmemiz de biraz uzun zaman alabiliyor. Birincil tedavide hastanın problemini anlatmak, farkına varmasını sağlamak. İkincil tedavide dişlere ve çevre dokulara zarar vermesin diye bunu korumak amacıyla bir koruyucu plak kullanması mesela hastanın. Diş sıkma ortalama toplumda %50, %60 görülüyor ve hastalar bunun çok farkında değil ve başvurular ortalama %2-3 problemli hastalar bize başvuruyor. Diş sıkmamak için hem hayatımızda bir şeyler değiştirebiliriz ve bunu kesinlikle tedavi ettirmemiz gerekiyor. Uyku problemlerine yol açıyor. Gündüz hasta kalktığında kendini işe veremiyor çünkü çok yorgun hissediyor. Yeterince o uykunun derin safhasına geçemiyor bu problemden dolayı. Dişlerin boyları kısalıyor. Bu alt 1/3 dikey boyut azalıyor. Yaşlanma, sarkmalar oluyor. Hasta güldüğünde dişleri çok fazla görülmüyor. Aslında bunların en çok nedenlerinden biri de bruksizm. Medipol Mega çene cerrahisi bölümü aynı zamanda ameliyatlardan sonra hasta yatışını da aynı binada sağladığımız ve tam teşekküllü bir hastanede olup multidisipliner özellikle çalışabildiğimiz için çok ayrıcalıklı bir hastane. Sadece çene ameliyatları ya da dişleriyle ilgili problemler değil, bunun vücutta olan etkisiyle multidisipliner olarak ilgilenebiliyoruz. Birbirimize destek olarak tedavileri gerçekleştiriyoruz.